Ddim ar Noson y Ysgol gan Rebecca Patterson, wedi'i addasu I Gymraeg gan Elin Meek ac gyda Diolch I Dref Wen. Amser gwely nos lun, bydd dad yn ein rhoi ni yn ein gwlau, yn darllen stori I ni ac yn dweud nos da. Ond, dydyn ni ddim eisiau cysgu. Ni yw gwyb a fflach tan I mam ddod lan a dweud ddim ar y noson ysgol. Ar ôl diffodd y golau nos fawrth, rydyn ni'n gwisgo ein sliperi doniol ac yn troi'n ddeinosoriaid. Ond mae dad yn dod lan ac yn dweud wrthon ni am roi'r gorau i'r holl rhyw yma. Mae amser gwely nos fercher yn hwyl a hanner. Rydyn ni'n gwneud pentwr enfawr yn barod am y naid fawr. Ac rydyn ni'n neidio ac yn neidio ac yn neidio ac yn neidio eto. Pwy sy'n gwneud yr holl dŵr yma, gofyn am am? Does gen I ddim syniad, rydyn ni'n cysgu'n drwm at ebaf, ac rydyn ni'n chwarnu. Ar nos iau, rydyn ni'n dawel iawn iawn. Rydyn ni'n gwisgo ein dillad gwely amdano ni. Brenin clustog ydw I, a gwythen gwilt yw fy mrawd. Rydyn ni'n chwerthu'n nerth ein pennau, tan I mam weiddi. Ewch I gysgu, nawr! A dyfala beth mae fy mrawd yn ei wneud. Mae'n mynd I gysgu. A fi yw'r unig berson sy'n effro yn y tŷ I gyd. Felly, dwi'n mynd I gysgu'n gyflym iawn. Ond mae nos Wener nawr. Mae pob nos Wener yn arbennig. Rydyn ni'n cael bwyta te yn ein papell. Dydy nos Wener ddim yn noson ysgol. Rydyn ni'n aros ar ein traed yn hwyr ac yn gwylio tyledu. Mae nos Wener yn hwyl. Mae hi bron cystal a bore dydd Sadwrn.